إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما كثيرا قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون صدق الله العظيم أما بعد أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. Hadirin sidang jamaah salat Jumaat rahimakumullah, bersama-sama kita tingkatkan ketakwaan kita hanya kepada Allah Azza wa Jal. Dengan apa caranya? Yaitu imtithalu awamirillah wajtinabu nawahihi, senantiasa patuh melakukan apa yang telah pun diperintah oleh Allah, serta berusaha sedaya upaya untuk tidak mengerjakan dan menjauhi segala apapun yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, tema khutbah pada hari yang mulia ini adalah makna hakikat sebenar daripada ibadah kurban yang insya-Allah tidak lama lagi akan kita laksanakan ibadah kurban ini. Apa makna hakikat daripada ibadah kurban? Masya-Allah, tabarakallah, di antara kita pun sudah banyak yang mempersiapkan ibadah kurban ini, karena sebahagian pendapat adalah memang sunnah muakkadah, iaitu sunnah yang dikukuhkan. Sebahagian pendapat adalah wajib bagi orang pun yang telah mampu untuk melaksanakan ibadah kurban. Namun tidak banyak yang sedar apa makna sebenar di balik hakikat berkurban ibadah kurban ini. Yang pertama, hakikat makna sebenar adalah kita mesti sabar dalam menghadapi ujian Allah, sebagaimana sabarnya baginda Ibrahim Khalilullah beserta keluarganya. Ada dua firman Allah di dalam Al-Quran yang mana kita mesti meladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pertama. Yang kedua juga diperintahkan untuk meneladani kesabaran yang telah pun diraih oleh Ibrahim Khalilullah alaihi salam. Apa teksnya? Yang pertama, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Terdapat suri tauladan yang baik di dalam diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, laqad kana lakum fihim rasulillahi uswatun hasanah. Allah menyebut yang pertama kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara khususnya fi Rasulillah, kepada diri pribadi baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berbeda teksnya di saat Allah menunjukkan khitab ini kepada Ibrahim alaihi salam, laqad kana lakum fihim, kepada terdapat suri tauladan pada diri Ibrahim beserta keluarga dan pengikutnya. Apa maksudnya? Mari kita singkap lagi sejarah ini. Walaupun hadirin sebahagian banyak yang tahu, tetapi tak banyak yang mengerti makna hakikat sebenar. Kalau kita lihat sejarah Ibrahim alaihissalam,
dari sejak kecil bahwasanya Ibrahim alaihissalam harus berjuang untuk menyelamatkan dirinya dari sejak sabi, dari sejak baru lahir, karena berusaha berperang dengan Namrud laknatullah alaih. Kalau Nabi Musa kita kenal bermusuhan dengan Fir'aun laknatullah alaih, tetapi Ibrahim bermusuhan dengan Namrud laknatullah alaih. Sejak baru lahir sahaja, baginda Ibrahim harus disembunyikan di sebuah gunung, di sebuah gua. Sebahagian riwayat dari tangannya keluar susu untuk membesarkan Ibrahim alaihissalam. Ayahandanya berusaha, yang bernama Azar di antaranya, walaupun sebahagian pendapat Azar itu adalah bukan bapa sebenar, tetapi teks di dalam Al-Qur'annya Abi itu adalah ayahandanya. Setelah besar Ibrahim alaihissalam, maka dia berhadapan dengan Namrud alaihissalam, Namrud laknatullah alaih. Bagaimana dia harus meyakinkan mereka untuk meninggalkan sesembahan-sesembahan itu. Setelah pun besar, kemudian Ibrahim berkeluarga. Itu pun lama tidak dikaruniai anak. Setelah dikaruniai anak, setelah pun berpuluh-puluh tahun, maka ada wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala untuk disembelih sebagai tanda bukti kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini sejarah ini diabadikan di dalam surah As-Saffat yang berbunyi, wa qala inni dzahibun ila rabbi sayahdin. Bagaimana Ibrahim harus berjuang dengan Namrud laknatullah alaih, dan akhirnya dia berkata, Ibrahim, aku akan berusaha pergi memohon kepada Allah untuk mudah-mudahan diberikan petunjuk. Berbeda dengan kita, kalaulah kita diberi ujian sedikit sahaja, maka banyak pun yang sudah berputus asa. Tetapi berbeda dengan Ibrahim Khalilullah, beliau berdoa, Rabbi habli minas salihin, berilah aku keturunan ya Allah, keturunan-keturunan yang saleh. Kemudian Allah berikan keturunan yang bernama Ismail alaihissalam. Fabasyarnahu bighulamin halim, diberikan keturunan anak kecil yang penuh kesabaran. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya abad ya bunay. Setelah membesar Ismail, kemudian dia datang memberitahu kepada Ismail apa yang dikatakan, inni ara fil manam, aku melihat kamu di dalam tidurku, anni azbahuka, aku bermimpi menyembelih kamu. Bagaimana pendapatmu wahai Ismail? Kata Ismail, qala ya abati fa'al ma tu'mar, satajiduni insya'allahu minas sabirin, satajiduni insya'allahu minas sabirin. Ismail menjawab, kalau bahasa kita, wahai ayahandaku, jika itu perintah daripada Allah, lakukan perintah itu. Ya abati fa'al ma tu'mar, satajiduni insya'allahu minas sabirin. Kata Ismail, fa insya'allah, kami akan dapati sebagai golongan orang-orang yang sabar. Doa inilah juga, dua doa ini bisa dijadikan prinsip di dalam kehidupan. Kalaulah kita susah, sukar dan sulit untuk mendapatkan keturunan, maka berdoalah kepada Allah, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, berilah kami keturunan-keturunan yang saleh. Jika kita berada berbanyak-banyak masalah, apalagi masalah sekarang dengan adanya COVID-19 yang belum habis lagi, dan banyaknya ujian-ujian yang Allah berikan kepada kita, maka banyak-banyaklah kita mengucapkan satajiduni insya'allahu minas sabirin. Ya Allah, mudah-mudahan kami ini menjadi orang-orang yang sabar. Susah dibayangkan dan sukar untuk dibayangkan setelah melihat ayat ini. Falamma aslama wa tallahu lil jabin, setelah keduanya pasrah
Ibrahim sudah mengikuti perintah Allah, menuruti perintah Allah. Ismail pun sudah pasrah. Pelipisnya diletakkan di tempat penyembelihan yang sekarang terkenal, yaitu Hijr Ismail. Tidak mampu untuk kita bayangkan bagaimana kalau anak kita yang diperintah oleh Allah untuk dikorbankan. Tetapi inilah Khalilullah, kekasih Allah. Falamma aslama wa tallahu lil jabin, setelah keduanya pasrah dan kemudian diletakkan lehernya, pelipisnya di tempat penyembelihan yang sekarang terkenal dengan Hijr Ismail itu, maka Allah menyebut wa nadainahu ayya Ibrahim. Allah memanggil Ibrahim, qad saddaqtar ru'ya inna kadzalika najzil muhsinin. Kamu wahai Ibrahim, wahai Ismail telah membenarkan mimpimu, karena mimpi pada baginda Ibrahim dan rasul-rasul yang lain merupakan wahyu. Begitulah balasan kepada orang-orang yang baik. Inna hadza lahuwal bala'ul mubin. Wahai Ibrahim, ini adalah sebenarnya hanya sebagai ujian yang jelas, ujian yang besar untuk membuktikan seberapa cinta dan takutnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wa fadainahu bidzibhin azim. Anak tadi tidak jadi disembelih, walaupun mau disembelih, akhirnya Allah turunkan seekor domba, diganti sesembelihan itu sebagai bukti sebenarnya ini hanyalah ujian kepada Ibrahim alaihissalam, seberapa jauh, seberapa cintanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah balas kepada Ibrahim, wa tarakna alaihi fil akhirin. Dan sebutan Ibrahim terus sepanjang masa ila akhiril kiamah akan terus dikenang. Salamun ala Ibrahim, keselamatan kepada Ibrahim alaihissalam. Apa maksud daripada sejarah cerita ini? Di zaman sekarang, anak kita sudah Allah bukan lagi anak yang untuk dikorbankan, tetapi sebenarnya pengajaran sebenar daripada hakikat korban ini, Allah ingin mendidik kita seberapa cintanya kita kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga merupakan sunnah muakkadah, diperintah untuk berkorban bagi orang-orang yang sudah mampu. Sebahagian harta kita bagi orang-orang yang kaya, maka kurban, bersiap-siaplah untuk melakukan ibadah kurban. Masih ada lagi waktu untuk senantiasa memberikan pengorbanan, menginfakkan hartanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebuah kisah ringkas, ada dua orang kaya bertanya. Satu orang kaya bakhil, satu orang kaya dermawan. Si kaya bakhil bertanya kepada si kaya dermawan, "Apa pendapatmu? Apakah tahun ini kamu akan berkorban?" Kata si kaya dermawan, "Ya, saya setiap tahun akan menyumbangkan kurban." Kemudian dia bertanya lagi si bakhil, orang yang kedekut. Dia bertanya, "Bagaimana pendapatmu tentang aku?" Dia sudah orang kaya tetapi bakhil. Maka kata si kaya mengatakan, memberi jawaban, "Bagi kamu wajib berkurban." Kenapa? "Ya, karena kamu telah pun banyak menghabiskan harta. Kita juga kadang-kadang yang kaya, mudahnya satu bulan mengeluarkan harta, membelanjakan harta kita 10, 20, 30 juta. Bagaimana kalau hanya satu tahun dimintai seekor kambing ataupun sapi yang harganya 4 ataupun 5 juta. Tidak malukah kita kepada Allah Subhanahu wa taala? Tentulah kita malu. Maka sebab itulah infakkan sebagian harta bagi yang sudah mampu untuk segera berkorban, supaya sama-sama dirasai oleh orang fuqara dan masakin. Mudah-mudahan pengorbanan panjenengan sekalian diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Salah satu bentuk ketakwaan kita kepada Allah, innama yataqabbalallahu minal muttaqin. Sesungguhnya yang diterima korban-korban itu adalah dari kalangan orang-orang yang bertakwa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar
فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.